Tinggal satu jalan yang ditujukan kota-kota berdebu pada usia 61. Kembalilah ke tanah Jawa. Menyusuri jejak Ingas Kemadu, merawat lembu yang sembuhkan yang kian jarang. Memuliakan gunung, sungai, membersihkan halaman dengan sapu sebelum matahari terbit dan tenggelam. Lepas pula terompah, sepatu dan seluruh pupuk. Menapaklah dengan kaki telanjang. Biar kerikil pasir memijat kembali telapak kakimu yang berkarat dan membesi. Disaksikan rumput ilalang, senyum dan tembang kusinggahi makam nenek moyang. Tanpa bertanya, siapa mereka? Apakah keturunan matahari atau rembulan? Apakah babat dan serat pernah mencatat atau menyebutkannya? Mungkin lewat bunyi perkutut atau dergup, mengejawantah entah lagi nasihat para wali, merasuk kembali pepatah petitih ke dalam puisi, merayakan sekuntum melati, mekar pada setiap hati sanubari.